Tema pidiaru takaruma ulu lila umega mamana tatsuminga tokatangita tokarudume yatini akagunna pannanna adigingin matingu kwa makko elange pangmen marapalung mata kangaru kapakisiana audangme rosuna kangakadatu kaupa undumi ungitta jorlo undumi pangmen rasungu bada watta ولكن اصبحت تجربه تجربه amma tabba ait panga peva ge semana pija pija reja semaja unga po inga tau ka lesara ami una taima isu kapo pija ge semaja ila tama ku anaksi ge sana ju peva ge semana amma kapai tabba ila u yuksa ya u gami makwa adigi gunna unga ge ngan solo ila tu nyonga tu goro amma kapo u tu goro بيبغير سما باي نكتر مجاني تمكوا تمتيا اشي وديتو ان رمي كلومي فمن نغشو لومين مات فمن يتير تاري ما كنو سيلو سميتو فوقاين يتو ونغو فمنتو تبطان جاي بدي تشتكي لومي يتيو اما تو تبجاي بدي تشتكي ميجابو ونا inuusittini piluunguartumi sukhumaja ubungaqpat aullarneartugu tabba sagluqattaqulioorungittuagutta taissumana ubagundeila perussatillunga tabba perussatil perussatillunga ilaunernerarlunga ilaujunneikaallakkuma tabba naammangittumi atoqamakisiani ilautitaujunneerpunga tamakkua tamajja جاي بدلها تيغر وقوسي لتاتو كاي تانا بدلها تيغر وقوسي لتاتو كاي تانا بدلها تيغر وقوسي لتاتو كاي بدلها تيغر وقوسي لتاتو كاي بدلها تيغر وقوسي لتاتو كاي بدلها تيغر تانا تقول ما قلنا قبلك إنك تقوله قد لقلنا قد نار تقوله إلا بقلوه تانا ذي توبنا سبوني كن تنتهي ملي يقعد تا وخذ جواب رأس ما قط وخذ جواب رأس ما قام ليلا إملي جواب رأس ما قام أشى أبونا شرقة بي تقول وبني أجرين روتكشني بلغتونا تانا أقوس مكو أتركين أبون شمالو تتكو تيمي لكتو شورو تيمي أكاك تيرون نفتو تتو إماغلون شكلو تيجي غيون نمو تمنى بيبالي أرغبو تبا وقد لكتلو ورانا نما إما دبرو سمم أتي تقوي نقصو مدنو قد لكي أغتغي إنه لوسما مسونوبا وقوسيلتا جاي بدل تجيتني تبني بتاكوما ونا بلون واتو بانا نو أكاغون تاكو أدجين ماتين سولو نم تانا أوبراتانا يو بيون نصين نرون تاكوك ببدل أراتاني تبقى نجيبو
قنين من كيا ور قنين غفا يومي غتا تاوبون اوپن تتاني كرو اصلو تيجو تان كيشو توين ناريكان نونا تابو تمكوا تاي قنين لغتا اخما دورنو سمتا تاو تيكور لغيت تابا قنين لغبوغو إما أقولوا تبقى قنّي كتره فوق وبنّا بيجي نعتر تنيور في برا وقتا قنّي خياو قتا تبقى تان التاو أديكين مين ما هو أدمي ورتو تبقى وقاس خياو رسيو مين ما وقاعدو إيشين نحتاج قرطو بني وقاعدو بيجي يقولن تبقى تمك قاعدو جاي قنّي جو تاوشي ما جو ولومي أديني تيرم ماجي وقاوس سوق الماء إنوشتني دقي بدينا غزب السكر استغام تاك وقاوس الدقي أتوك براو تبور أتوك تياه النطر تبا وقاوس الدقي تاك ونجي يتيك جاو بي يبغصة الدوتا وبتوك بدي ربطة سوردو تمي بطا وبتوك بدي ناقتو إلقو سمينو وكما يقولون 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 تبتاوان قوم تيارلون يبين سمناح تيارلون جو تكي يبيني أغامي تمك واروني أدهين تيارل مغي سخن ويامي أنا نمتاي سخن ميتابي وغاروكي بايون مغا أبون أفر إمين نياتونا تبقو سكتو قطر قطيرو إنو نياتونا تانا بلغيه قطر كسور سكتو لغير مزيون تايمانو ويتوني قلونا قيّر نعطونا تبتو تاناكو نعرو تاق نعصين مين من قيّر نعطونا تبا كيشو توي نعمدون إسق سيادو كاي نعم إسق سيادو غيرم تايشو ماني فانكشو نجوني أخيو إلا بلغل دوني إمين نغير بيوم من تولو إسق إلقو تكاي نعرقو أونا تبا تاقمو توي نعلو تقامو إجتمو غما نجين تبو إلي يوتو نردو تبو أتغلطو تايمين إتيارو متباري أولومي أتغل نردو وقاروطو تباري كيسو لغسيو يروحوني كيسين سوردو بوي غطو ياسوني تايمين سيو غما تبارو إلاو ناغرو كسوني سوغسيو بارو كسوني إلاي خيكارو سيو مرسوني إني قصينا قلنا أكتبهم وقلت جوهما إني قصينا قلنا أكتبهم شغل إماليك بل تبا تمام مزمات توفي النار بلغي أكسنهم بل توفي الظن بلغي صارينا نغاما تمكو تمجد سوري يقول لتا بلغي أغبالي وتاقلا دوني مكو بلغي نقبل إما نامت تأخذين إني وسمون إقيبتان أخوزينين أطلوطو أما سكتو قد تخوزينينهم تبا كوتيكي تبا تانا تبا جاكي لومي قدتكو مقوني أقوسيني أطلوطو تلوطو تانا تغوطيكي سمجبو أطلوين نخصاو رخصوني سكتو تايلين نخصاو رخصو تقلوين ياغوطا تمكوات بيوغي جاو بداونيكو أولومي أطلو نخصاو لغتبو إيه تمت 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 تمت
tuktukpan, nanukpan, takakanga roju menaktua rauwa raumaima tamakua pijumanikumu. Taim tamakua re puiru jui, sorroka e nati pijumortumi. Ima takukaroa ikka kurunga sorro ime jikpan. Unga singmata ime ikka kurunga pong. Tabba kanipan umbak, tabba umbak panga, tabba nami mangaluni ujirusukulingitto, umba matabba, tabba ukimunga saasuni takukautikipa. Ikka amma tabba tarpingangani turunu, saumingangani turunu, unga singman, ukausakipa ikka. Tamakwaruni jakapatleana rilanginni, sukkari jummarimmi pingman. Tamaja inyusitta jakapatleana rilanga. Makua ukausakta tukai jakapatleatu jutungin mata. Kimiudu isakusinga jakapatleaja. Utuk timiu tana isakus tukanga utuk patleatupat. Tana akau seijivadi jattaga jaktukun narunangin masurdu kanuiliu kaksa. Lunni utuk tiagun naksilutiku. Takuaru kanuiliu kaksabu ikpikit tiagun lutiku. Utukus tiagun naksikutta. Surdu tabel kanajakar narlunga kaupaupat. Imi tuinakuma imi alummi imi kumarunne. Tabel kanajakar narligama. Kanajaga aksho kawilingi taru gilruku. Anana maukautika jangmiganga. Ijati ikpigi gierauki. Ikpigi ginnakki gortabba. Ijakka ikpigi tia ginnakki. Tamakua pinaslutiki ginasuktakka. Sakka kattapu. Makua tamadja jagaitutiki jabu. Surdu takko ukausi itakunna uttiri jabu. Ukausi ratahtaru takko atungilu arunnittinyo tabbunga. Apunga shoutiki yattinyo surdu. Timitti uvattinni tuo nagligi kuilagangatta. Nagligi ginnittinni uvattinyo taimeileogibugu. Taimeileogibugu. Imeiliga jagaanga ananama. Taakkunangatune anganni taimeilijauajattunga. Isingni nagligi ginnittiergabii taakkua atokattakumarouttata asutteagunnirpatin. Surdu taanna sukak shoutiki jee ikpigi noksagadoksugu. Tanna tabba ukausun sakit padliana sukka. Chorto, ikiä kanssa panok tuaimma. Ii, tamantia, ima kuvesi tuinnamnon mulle ilanne piparaungittua rungmata sordo. Katejau, sordo pingaangavaangan kuvesi tuaruvakkeruasuri. Tabbani nyunarinni. Imagrasartur, kanutu inna pinguartur, nakatartuaru illu, inuviagaruudu paljumaturi, nunattini, nakatartuaru kuveesukkuti. Tabba inna gautikin mingatjum, surru kisutu innamme inna gautikin jange, saaraksartumun, taanna nakattigame, nukdukruni amma Tanna nukdugirame imeittuminga saabittilirivu pikutimini käymän nukdukkaugernäärunna jo. Tama ilanne aksurulla taakkuihin jutik. Milkoja kringu paattareeruva jummingma. Pijumat lakittamini sakkatti joka kaana. Ungat nimaa pikiakittua luva jummingma ta ilangi. Kisiäne mikikululunne takunnaattien jutaika milloktai. Teikä nakatoktai. Tabba pikka urugaruomun ennen nahtaujun nangin nirjangani. Tabba mikitti tauvu. Tänna umasitti mun anguti pikettari yhjapatsillivi. Se on ollut naukkun mun makununga. Nauriksi nakparaumimman. Tuvanga tamanna nattievenerasukkunelio. Immanga aura jouduudu katta uikjaara kattamman nattievenallu imaak surdu. Imma aura tildugu angin naksivaksuni, mikin naksivaksuni, tai meili omman. Uikjirjun naksin tittiina suannu tabba nakatappu. Nak tainga mikki jukurum, imaanga milguneu, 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 amma tau taana nattak tabungallu agaru piiappagu.
تماتي براتني وتغير نفسي جميل وقوس غير نفسي بيتاش مو اتوكس مانين ماتو تيميتوني تبا تانا وينوصل من اكتوبر تولو وينوصل لتاتينو تبا تاكد بديانا شكتابو وتغير شكون نفسي بديانا شكونيك تغو تمكونيك ونا تيميلي وقد تقوم تيميلي وقد تقوم نجلي يا روي غطاكي انو سو ماني كيبيسيوين انو سو ماني قدم قدانا تيجيوين تولو انو يونيو نسكو اني كان نجلي يا روي غطاكو كبا كاكو بلغي غطاكو اي غاويتن وقدرني تنو ويتن تبا وقتاكت بدلنا شوتي يابو إنه قد تني قد نعوره قد إيك يقبض نعاتا سو قيمة إلى قصتك وتقبضون قنوي تيجي جوران من مدرسة من إتو إنه سكتور جوران من مدرسة إلين إتو إنه سنين كروس لا تيجي إتو من يسقاطا قنوي كوكيشان اللي بقرو قنوي كده بنظك من بنظك كوني اللي تبى سكتور كويسون إتو Una in meaning, living alone in meaning, cooked to Tabatana Pin with the Tam, Tabba Udirin Narcissa, Tabba Tabatakunua, at a rare harrow to me, Kangutigrami, at a tearing in the Migi, Kangutigrami, Tabba Udiribadero for in meaning, Sumaka, Emilio, Tabba in Min Kujanaro, the Kangutakaturam, Nizero Naranajo. Tapa tana untuk perlejutikin sebetulnya kangunang itu nih, ama akisiun akis sekat atau ketiga yang nardone ini ketiga jam itu, ika yang nakti baru nardone ini ketiga ini, una akagun nardo kau pan nardo adigi itu rumada panen nardo, solo tana panau tiga semajabu adigi jah tangan nih asok tau rumah ulumi. Sekutai Yunusun kaya kau juga, tapi tak usah mesti mereka. Tapi sekutu, tema Yunusun mana suka ikan negeri. Tama jaga ibadat itu tinggi juga. Pih Yunusi guma pih tema gerak punga ukarone, tapi suri juga ukarpo. Tapi petakan itu malunne kesutu nama tu serabelunga. Pih Yunusi guma pih itu gerak pagi. Tapi negri ukuran itu anak takut ukau terjaga. Cakap begini ada wujud negri kopi jutin itu guru. Tapi nang minat seorang ada di bawah tanah. Makua atau para utara cakap tadi mana ini ukatimu. Takua atau negri yang ini tapi utara yang itu kut. Ini usah projek asimabu. Soalnya siapa doktor am seorang tuh siapa yang mau dua. There's the recording back on. Yep, it is back on. Is it a question of the
وقالت
Taimuru Joshua tekwa o khausit ipigitiar mejak ta khobia gem miyakatta a piluartumi manna khano inusiwu asero asero parlo turilerakko amma ima kharitaw yakullu nanakutuinnar tusarnaq tusarnaq pat tusarnavammat ima tamanna sulinginneq sallunneq mangatsinneq tamanna khano pituinnaungittualu nasugijawbalaugoluartuni peruppalliatillunga maanna pituinnakulu pituinnakuluttitu pijau pijauballia ngunasugilertara ima tusarnarpatto khallunaatitu tanna ohariartok ima if I'm honest or I won't lie to you ila teikuninga I'm not lying ila teikua manna sallo surlo suli guma imanna ohautiniarpagi hanutuinnak suli guma tamanna isumanarpajungitto ila sorusiutillunga taimailiyo takhanorsi narsima jungitto suhaimmat ila tanna khano piusiu tamanna sallunno ila piusiu walaungimmat isumanartu yalaungimmat tamanna khanukia isumagimmangapio tamakko ujjeri tamba anana mari takunanga pero pege yanne imeji yo baju gama kanunya anna rutu kanu ilung ikuma tamba tanya pilege anna magaro taro ne ukos gado taga unga de yanne unoro pilege anna taga imeji sima bage gumo tabba taime liung ikuma nang minyo ikpigila uruar dugu chakiru lumme tabba kigun lumme ikpigin inno saadu paga sordu inyusiga mamiang inno saadu gumma tabba jagai barjaitu tigila butana inyusitinni ima suri yuku inno bichang suungmiju garua chakru rautannastu garwa kisiyani teinangin nyaru pekujau barau innatta kinarima chakru akti kunnagman kinarima piyakutika kunnagman ima pinyangnagara uruallunen piyakutika geyakangin nittinni ukattia kunnagujau barau atta ima tabba teima pinginnatta kaulimattiangin nyaru teimeli okumara uruallutti taimeliung ilatin ukangaqattaqutta imma piyunnarsigumarunni ayuqsuujjaugumarunni pilgeaqilarpaga piyunnangiluaqakku pilgeaqinngilaga piniarnerarsuni uktapa taimeanniarnerarsuni suqaimma qaulliman suugijaugami taannatabba suqakpalliijutigijabu inuusittinni uddiru sugumneerutigi baardeqattortabu tamakkua atusikaarlagaangattigut atoqiaqanngitabu atuqum leoqautiqilaungitabu tabba pijaqutiqarnaqartauriqalaqama
Over 18 years ago. Me had a mo salo somebody mat hive a tune on a yak tune at the lobby. Making a beauty looking. I'm a little 6-7 years old. Well, at the locate, I had to love somebody on a yak tune. How did Tiva love somebody mat? Ikung walang ayo good, ikung walak to good. Kaya may liwan na tak suni. Tan na ulo na galwak suni. Alak ka unang ito. Kano, sa time kaya, kaya may liwan tak sa mga makitungan kano. Don't make any promises that you will not keep. They may live off some of the school. Amalo, the Hatumalo, I after me. Hi, some of you me. How to love some of our talk. I after little do high hattangilo it. Below new halabi hattangilo, I after little it. Asulla Malikaina Malik Taman Malikaina Halavaksuneo, but in the past 3 years, Kaigun Nagitwila, Ukala Ukala Vatu, Arayaksunimana. But I welcome that now. Open nani pinaki humangin ako uhalat wakpat kanuing ito. Kano
my conversation next to Kalava. Akuni akuni kano katunga pike kuwa trust kauni pala mata akangani tay meli wala hatla usama juman tamanaw kau sa kito na ako makainak pa ka ni kuya na merdo tapa tay magtapa ana na matay medyo runga tay medyo huma ilakka ukawti ligwit tay ma ukawti ka yaka nga inetyo yumi usimaru ko nagligi yatin usimaru ko pinaka yatin sumanu ko pinaka nga sugildo takunirlik tikattak pagi takunirlik tikattak pigi takwa nagligi nga sotit ammaruto mga takatak pigi mga takatak kabigit. So, do tayo mga piyong nakatid nyo. Piyong nakatid. Inailig pa nga. Kiwi sa kakayang itiya ka mga udlumi. Udlik na siya ako po. Udlik ulyong naksiya ka. Sunobo ko. Nagligin ningin nakit. Mga takatak pagka. Nagligo siyong nakatungo. Ukang na ako ma. Tayo mga tiya suliyok kun. Tayo mga liyo ya kakama. Tana sabba. Sakka sa urokto. Takunangan ilagyan ni, pero bigyan ni. Takunang duwi ko din na, takunang duwi tititay limagit. Iling ni, kano iling aro si, sordo. Aanga yardo nga ro, uparo ni, kano ikuro yardo nga, ninga umaro nga ro ni, upagtukat ako ma. Sabatak ko, nagligin ka o yakanda karo ang lugilyo ko. Takunang lukit paglugilyo. Sabago nang nina, udyak yung nangin niya ma, uwan na. Sabago tana tayo na tiyuri ko ma, udyak yung nangsiya kaya kapungo, uwan na. Nagligo siyong nakatagok sa kortigyan nago. Sabago tayo may ligaya ka nga. Itiawarong, taman na to siyang nakaya ka, so kay ma, asaga ko nakto, so kay ma, akigay ako na ito, umayo inyawagata. Kasi ano, inyo, nunamot, iliyaw kami, akigay ako na ito umat. Taman na, ukaw si tatukang, ukaw si yutukaw roto. Ilingi, udigilagami, kanwilang nakakatatanay. At si ilatin, ikayok tigitere kanikin, tusangis ako na ito gulo, ilagayatin. Ukadjogi ako matay may liwaktid nga. Tana na magsiteng karwaro ni. Ukato sa ukay ma. Saglo katarikano. Saglo biyado ni katarakya ukapan. Nagliging ikukugo sukatangit nga. Nagliging ukugo sukang niyakto nga. Makuhang ukatak si magmata. Tana nagliging nardo. Mga tayo nardo. Ama saglo na. Tako at abba. Ato ko yung nagling ng ato ko yaro doon eh. Mga tayo katang no, saglo katang no, may tayo yati yun. Saglo katakto. Una mga taktaw kami, tayo may niya nakaraw doon eh. Tako ilagyan eh, so siyo kami, so kay ma, silo yun. Pinakiyera ko rwaso niyo, taan na. Ang ima angan nagyakso ni ulunay, akan nagyakso ni ulunay, pigara uruwakso ni ulunay, mga takatakaw na kami, udyakasibo, inminig, tayo may liyo katakumayun na sun, taba matukasibay, kisutuin niya, so kanoy na ako na sa katarako ni, tayo maukaw sa kibagun na kapay, so kayo matay, tayo makisiyaliw yarang man. Tana tapa udyo sugya kang natinig nagligay natinig imagado kadal sa katagay kang natinig tapa ukaw sa tatukawman apong ngasay ng may tiyordo ima ilak ko sa tiyawang may jagay badlihan tana tayo may nakayangan ng kuyan na may pagit tamadya tana ato kuya waraw to ubatin yun nagligo siyong na. Sibugliw yaga kang nakayangan.
Never get back to them because of your fear of being lied to. It get it up. Tabba nung minu uvagunga asaro tiginga on not to butan no kosagay.
Pina Susi Onyatuni,